Ui leng, i chiamnate chik mai lou dia, dia hi. Ka kipahna tungtawn khat ahi a, nikum in ahi taksa in ka thei a sung in a hong pang thouthou a. Hichibang minister i neih hi, tukum a leng, hon pe kei leh chi a lim in di, chin a ki om mawk a, Delhi a zin lai leng, chin a ki kisak tak in a ki om a. Hon leng sak tak a, huai ka sa mahmah tungtawn a. Kamsiam a, chial ziak a, chial kei ding ki hi, ki chial kei lou ding ahi a, hi leng siam chu bawl kei hi ziak in a. Hong pai liau liau ahi, pau lai sa. Tuni a program mun khenkhat a om bang leng, ana thu lai hichibang zak leh hi pa, i an ziak a, huchibang mai na, tuni a guest of honor, President Khaisalian, Doctor Khaisalian bang leng, tuni zin khiat na bang na zin de bang, zin lou na, te na pau lai sa, kuaman taisan kei ua hi zin pa, tu kon gen a. Huan a block a sep sung in a unit president leh secretary te i khut zat ahi ua. Hiaite hi taisan kei ua lai kia, tuni a amaute certificate of recognition ka piak uh tuai a, unit president leh secretary tengteng hiai hong pai ven la, nong pai toh kiton a ken hi, gen lou ka gen ni ken ni ka hi a, secretary bun te la tang ma hong hong dia, bun kha zong zung zung ni. Unit presidents and secretaries, hiai ka zum na ding lou, i tang uh bei khawm ding ahi. Huaiziak a ta, nou pai suak ding tuan lou pai un, chi dan ahi. Unit president leh secretary om thei thei pai vek un, om vek ding ahi. Nou chih kei leh usher te nong zong thei ding ahi. Sa i tam piau ma. Sports bang, May, June, July, kha thum a kibawl leh, kuamah phun lou. Kua phun lou ka chi nai kha leng chuak lou. Kua phun lou, kuamah phun lou. Chihna a kizang phun lou. Huai hi lou chihna ka thei a. Siamsin pawlpi, Imphal block hiai lou na, Siamsin pawlpi vai block kichi a chi tuan na khat chu. President kan tia leh, a bu na om kei sek na mah. A bu a nuai mahmah khat bel. Bangchi gen dia, ei a kinga lou zen ka sa. I tai pei leh, ti lou min, i tai pei leh om lou. Fund government a fund source ki nei lou. Huan a recurring fund ki na kum teng a. A om zel te ki nei lou. Hiai chia ka kua leh om lou mai lou ka chi suma. Hileh sum hong tam leh siamsin lam ki sai sai kha lou ding hi, chih i theih chiang in leng, koi i sak ding hi. Khenkhat te'n a sawl ua, government toh kisai na la kia ding koi lou ahi chi ua. A se lam na kilai, kei a nikum in a tam tak a kisawt kei a. Huaiziak in a MFDC hall a minister khat nei diang chi ka mah te san ka tungtawn pian i chial a. Program nuam tak i zang. I tang kum nih sung a khat deidei huai pen hall nei chiang in a. A hoih a hoih tutuam. Ei a ding a a hoih penpen hi chiang a nei ni chin a. Tukum in a hiai a ki nawn a. Huchiin a nuam tak i zang nawn a hiai ahi. Kuamah phun lou in a, pu ke ka ke chi lou in a, mun cooperate ziak in a, ka ni tu thei a, ka tu a kipak thak thak in, man ve ahi. Presidential election kha unit teng a pan hon leh, candidate hon leh chia lametna a om lai in a, khenkhat te'n hon pia ua, hon pe lou bang a om a. I vek in a, Khangdianlal, Deputy Khangdianlal min chu lian man sai. Huaiziak in a, taisan lou in a i lungthuap ding ua, chinpite hitaleh, nu leh pate hitaleh, kuapeuh a dia, Pathian thute a hon gen khiak ka lamen ahi, chih ka kon gen a. Hiai tua kon gen thu ka gen gen leng. Leaf School a semte president hong kizom tou di ka bang ua. Kum lawm chia heutupa, NGV, NGV sa pa, Gideon bang hong ching mai mah dia a, Leaf School a sem sem ka kai tou a. Heutupa biang lawm a secretary hi zel. Kei lah 1 year experience ki hi maw. Ai cha pa, huchiin a ki om tou ta. Kum lawm chia chu, Leaf kia hi lou na, school dang ka te le, hong om ngei ka lamen ahi. Hiai a, a sia a pha ka gen ahi a, thu kal zek mai na, tum te ka pai, chi kon gen a. Bangteng leh Siamsin Pawlpi Imphal Block in ma sawn na hi, chih ka puang khawm in a, ka outgoing president hihna toh, hiai zan a speech zou na, na tung a kipahthu kan gen e, ka kipak e. Ei bawk ka Paite Veng, Samuel Liu a, huai a zong hi na, Secretary and Finance Report hi. Secretary and Finance Secretary, Samuel. Welcome to the Young PC. Come on, what's up, go on! Chak a om ziakin a zong na ngaisiam di ua, secretary report hilou in a, Fantasy Boys te'n zong di ua, huai zoh chiang secretary report ngai kei di ua. Siamsin Pawlpi Imphal Block tukum in kum 2011 a presidential election om, aman cabinet extension a bawl, tukum hi term bei tan ahi a. Secretary report i chih mi tampite'n en in penpen ahih ziakin, hiai kigelhte hon sim sawm lou ka hi. Sim lou ding hi. Na tampi sem khia, development tampi mu a, denai mute mahmah hun hong pai tou nawn ding a kisun zom ding leng ahi pah a. Hiai hi competition kibawl a, tel kha nailou, item tuam mahmah khat ahi chihna a patna in ka hon gen ahi. Serial number 1 to 21 kha nikum a i zoh ahi a. Huai ban lam a, tena award tuamtuam mi hawmte ka hon repeat nawn kei dia. A kisai tou, a kisai tou a. Siamsin Pawlpi nasepna tuna kon gen nop zaw ka hih leh, hiai report tampite hon sim zou lou in. Vaipote a siam ziak ua, chin ziak ua, a hahpan ziak ua, a hat ziak ua hilou in, a mi a hilou in, mi'n pawlpi a it ziak un, Siamsin Pawlpi Imphal Block vaipuak hi haksa hetlou hi chih gen nuam ka hi. I paina lam ah, Siamsin Pawlpi Imphal Block a te hi nak leh, chi in, a sumbawmte hon sawk ua. Minister te, MLA te leh i miliante, a inn ah i va lut chiangin, ei i thupi ziak hilou in, Siamsin Pawlpi Imphal Block, pawlpi i hihna leh nam i hihna ziak un, mi kihong takin ana om ua. Gam leh nam puan nuam kua i om a. Siamsinna zun a, siamsinna puah thak a, huai pan la thak nuam kua i om a, mipi'n hon support ahi chih tuni'n ka gen nuam ahi. Hiai hi Siamsin Pawlpi Imphal Block term khat sung secretary ka puak sung a, nasepna experience ka hon gen ahi. Tuni'n vai pawlkhatte leng ka hon hanthawn nuam a, chitaktak a na i sep leh, i miliante, ahihkeileh i mipite, siamsinte nu leh pate, siamsinna a kihong uh ahi. Siamsinna na sem nuam uh ahi. Tuni'n en amau sep theihna ding kong honsak in, bawlsak lehang amau a sem ding a mansa uh ahi chih ka hon gen ahi. I sepkhiaksa meeting term khat sunga 21 vei a kinei a, committee member te leh advisor te hiai secretary report a tuansak ahi kei ua. Bangziak hiam i chih leh magazine hoihtak i bawl ta a, huai inn teng a nei chiat i hih ziakin ki-et thei ding a kilamen hi. Paite Officers Forum sponsor nuai a career counseling khatvei a kinei a, Paite Literature Society sponsor nuai a Paite laipau kisinsakna simthu zaila chih min vuahin khatvei a kinei a. Debate, essay writing competition, drawing competition leh quiz competition a kisai a, tukum sung a te ahi ka hon gen, kum nih kum a te hi poimoh nawnlou ahi thei ziakin. Chia activities tuamtuam a kineihna hi mipi pangkhawm a kipahhuai kisa pen mah ahi. Tuni conference ding a kisakkholhna a pai lel lai in, guest te kidawp a, artist te kidawp a, tan nei ding a biktakin gen phak lou a om sek lah poimoh mahmah comperes te a thum un a kidawp a. Hihtheih tawp suah in a ni maw, i meeting te a hun neu khat chik leh mang lou, pathut apan a tawp phut a tawp thei an pi uh, fel tak an pi uh hi kipahhuai sa pen mai in, a biktakin amaute pahtawina thu ka hon gen ahi. Finance toh kisai term khat sung a hi a, leh tu leh i sum zat khiat a thupi mahmah, i zatna a thupi leh i muhna leng a thupi chi ding ahi a. Siamsin pawlpi sum zat finance report tuamtuamte lak ah hong sang penpen kha hi deuh ka chi a, na tam i sep ziak ahi. Siamsin pawlpi i gensa bangin fund muhna di omsa om kei a, na i sep chiangin, huai a na pansan in fund a hong leh om ahi chih ka gen nuam a. Omdan tak bel, coaching i sai leh, coaching a dia, min sum an thoh khawm un chin, huai i nasep zil a, a sum hong lut ahi. A total kon puang dia, term khat sung leh hiai conference a kisakkholhna tengteng huap lou in, 551,354 a kimukhia a. Mi kiphalte sponsorship leh nasepna commission a kimu ahi. Zatna chiang a, 512,948 a kizang khin a. Tutung conference kha 38,400 leh cheng 6 toh zang ding a kisa a kihih lai in, award tampi 60 lam hawmkhiak ding om a, certificate tampi 40, 50 lam hawmkhiak ding om a. Bangchin fund hong pai diam chih leh, mi tuamtuam a biktakin, i guest ten deihsak takin khut tawi a hon nei ua, thumanpha tampi hong genkhiakte uh banah, finance a naktak a hon hun phung khawm hi ziak un, amaute tungah kipahthu gen kawm in, tuni'n secretary report leh finance report kithuah i khut a tawi hi ziakin tomchik in chin kon gen lou hi, kipak e. Tuna Manipur University SSPP members te special items hong present dingin ka sam ahi. guest artist leh heutu lamte SSPP a, amaute chiat a om bangin a, hon kawm sak ua. Tuni'n a program hon zat thei sak a, amau tungah leng kipahthu ka gen ahi. Banah, hiai program i zat theihna dia panlate tengteng, a hun leh a tha a zangte tengteng amau tungah leng unit chiat amau tungah kipahthu ka gen ahi. Ka zawhna dingin a, mipite na vek ua tungah ka kipak mahmah in, hiai program uap dan hon, na hon mawk kei ziakin ka kipak SSPP lam sawten. Kipahhuai khat om a, Chief Guest pu kiphalna ziakin a, MU, KM Village leh Paite Veng apan heutute pai unla, participant te kha, dena item te kha, Chief Guest in 1000 ka hon pe ding ahi. Paite Veng MU leh NGV. Paite Veng MU leh NGV a performance neite, ahihkeileh unit president te hitaleh poilou. Chief Guest Pu Thang Ton Sing in a, kipahman pe nuam ahi. Na sem di hilou ahi, hong kin un. Paite Veng, David. James Village. MU. MU te, nan numei puan. Pathian siangthou mai a pun ding i ziakin mipite i ding diu chih kon ngen hi. Dai ni hangin Pathian kiangah thum ni. Toupa ka biak uh Pathian, ka tunga hoih, ka pian ma ua kipan a hiai Siamsin Pawl ana kikhutkhia, tuni tan a Imphal Block in 54 veina ka zat ua, kipak tak leh nuam taka kuamah bangmah kisukha lou a, sum leh pai i buaite laka kipan a kepbit a om a, midangte'n ka phawk phak lou lai ua leng, sun leh zan a hiai a lohchin theihna ding a na semtute, nangman na vengbit a, tuni'n hun nanung a non dingsak ta. Ka tunga hoih Pathian, non kepna leh non itna ziakin na kiangah kipahthu kon gen ahi. Toupa Pathian, hiai kon i sung ua, nangmah deihlouh dan ka hihte uh ka tawpsan ding ua ka hih uh ahia, nangmah deihdan ka hihte uh ka kep paisuak ding ua ka hih uh ahi chih thei a, tuni a Toupa Pathian, ka muhte tengteng uh leh ka zatte tengteng uh, zuih dingte zuih siam a, paikhiak dingte paikhiak ka siam theihna ding un, Pa Pathian aw, nangman hon ompih inla ka ma hon kaisak in chi'n na kiangah ka hong thum ahi. Hon ompih tawntung hen. Amen. 54th Siamsin Pawlpi Imphal Block Annual Conference and Award Distribution cum Presidential Election 2013 zoh ahi ta a. Banah physical arrangement hon siamsak dingin a Paite Veng te Eite mahmah pil hang e. Khamtheihte nih sawm nawnlou. Ahisate'n zong tawp sawm ta. Laisim leh gam a sawtna dingin a sep sawm uh, eite mahmah. Laisiam in IAS leh officer tampi kibelap in, office teng i luah dim ding a, Manipur nam chi tengteng a. Nam chite.